Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ulôn hormati ayah beserta gurée-gurée lôn mandum. Mohon izin ayah, lôn teumanyong dua boh pertanyaan. Yang pertama sekali menyangkut dengan tanoh wakaf yang diwakafkan kepada dayah di bawah yayasan. Diwakaf tanoh keu dayah, nyan teukeudi meuninggai pimpinan dayah atau pengurus dayah, peue jeuet tatanom bak tanoh nyang diwakafkan keu dayah? Nyan nyang pertama. Kemudian yang kedua, tentang hukum sir pada sanak di ketika kunut. Nyang ka ma'ruf, bahkan na ibarat kitab, oleh imam sunat jihar deungon kunut. Musamma kunut, doa dan sanak. Nyoe nyang ka berlaku bak geutanyoe, bahkan di dayah-dayah sendiri pun, di ketika sanak, nyoe lé imum geusir, geupeurayeuk su cuman pada jihar tok. Jadi nyang lôn tanyong, peue na pendapat nyang mensunatkan sir di ketika doa, di ketika sanak? Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah wakaf keu dayah diyueb yayasan, diyueb yayasan. Meunyoe keu dayah untuk membangun dayah, nyoe kuburan hana teumasok dayah. Sabab pakon? Sabab teungku dayah, di gobnyan barô geukheun ureuëng dayah watée mantong udeb. Nyoe ka keumeuninggai nyan hana lé tugaih gobnyan bak dayah, habéh. Kecuali apabila tasaréh, tapeugah dayah, pembangunan dayah beserta jeuet geuseumiyueb ureuëng seumeubeuet bak dayah nyan, seumeubeuet. Ureuëng nyang na seumeubeuet bak dayah nyan jeuet seumeubeuet. Nyang geuseumiyueb tu jeuet tapeugah teumpat seumiyueb. Nyan ka sah. Tapi apa salah ya? Nyoe keu dayah mantong, nyoe hana jipakai kuburan. Ataupun tadong bak lampôh dayah nyang ka meuploh-ploh thon jameun. Hana tatujan geuwakaf dayah nyan. Dan takalon teungku seumiyueb inan, nyan jeuet taikot nazir likot-likot geutanyoe. Berarti nyang geuwakaf nyan ka geuidin seumiyueb teungku dayah. Jeuet berpegang deungon nazir likot-likot. Apa nyang teupeue? Masalah kunut, jihar kunut. Nyoe meunyoe takalon ibarat kitab Manqul Naqli kheun, Naqal Sima'i. Manqul ibarat kitab sunatkan jihar pada kunut. Nyang sama kunut nyang geupeugah tanyoe adalah termasuk peue nan? Sanak. Nyoe lôn baca ibarat kitab, talhok mangat ibarat kitab, sabab na kitab mangat-mangat. Wa yusannul qunutu fi i'tidali saniyati subhi. Wa sahih annal imam yajharu bihi. Wa sahih annahu idza jahara bihil imam yu'minul ma'mum jahran li du'a lil itimu. Wa minhu salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ala mutaman. Wa qaulu syarih yusyariku wa in kana du'aan khabari sahih. Wa yaqulu sana sirran wa huwal aula. Wa annahu yaqulu sana sirran wa huwa min fa innaka taqdi ila akhirih. Dan sunat, pendapat sahih bahwa sungguhnya pekerjaan dibaca lé makmum akan sana secara sir, ataupun nyan sir sana adalah dari fa innaka taqdi ila akhirih, au yastami'u lahu, ataupun jipeudeungoe beuginya sana, karena bahwa sungguhnya sana wa zikir la yaliqu bihi ta'minu. Karena atra sana nyang puruk fa innaka taqdi wa la yaqda ila akhirih, nyan sana dan zikir nyang hana layak untuk tabaca amin. Tapi wal musyarakatu aula kama fil majmu'. Wa sani yu'minu fi aidan, pendapat sani kheun ta'min. وإذا قلنا بمشاركته فيه ففي جهر الإمام فيه نظر. Nah, ini ibarat kitab Nihayah. Dan apabila geutanyoe kheun makmum baca sama-sama ngon teungku imum, maka bak geujihar lé imum deungon nyang syarak itu nazar. نظر. فيه نظر. Watée kheun فيه نظر, payah takalon. يحتمل أن يقال يسر به كما في غيره. Yang diihtimalkan bahwa dikatakan يسر به. Sabab bunoe bak sanak khilaf. Na nyang peugah makmum ibaca amin bak sanak. Pendapat nyang muktamad, sanak ibaca lé si makmum. Sanak ibaca lé si makmum. Na nyang peugah jeuet takmin. Sanak ibaca lé si makmum ataupun ideungoe. Tetapi al-musyarakah aula. Mana musyarakah? Tabaca sama-sama. Imum baca, makmum baca. Nyang geukheun lé soe nyoe? Nihayah Muhammad Ramli. Kheun lé Muhammad Ramli, meunyoe tadong bak pendapat nyang aula, yaitu yue musyarakah. Makmum ibaca, imum geubah. Nyan pakiban cara geubaca lé imum, geupeurayok cit. Peue geupeubeuet, nyan payah tanazar, nazrun. Berarti nazrun khilaf. يحتمل أن يقال يسر به. يحتمل, ihtimal bahwa tapeugah teungku imum geusir. Saban lagée bak nyang kon nyan, saban lagée subhanallah, subhana rabbiyal azim, sami'allahu liman hamidah. Nyan keuh mandum geusir nyan. Bak tazikir-zikir nyang laén, ihtimal teungku imum geusir lagée bak nyang kon nyan daripada barang nyang sama-sama tabaca. Jadi nyang makmum baca, teungku imum baca, geusir. Maka bak kunut pih sir. Ka ihtimal saboh. ويحتمل وهو الأوجه الجهر به. Dan diihtimalkan, kheun Ibnu Hajar, kheun Muhammad Ramli, وهو الأوجه, itu lebih kuat dijihar dengannya. Jadi, kheun Muhammad Ramli kuat tajihar. كما إذا سأل الرحمة, geukheun apabila bak talakée rahmat ataupun bak استعاذ من النار dan seumpamanya. Sabab bak kitab dalam baca, na bacaan-bacaan dalam sembahyang, nyang watée geupiôh qiraah jih, watée geupiôh keu jih, ka sunat kheun, "اللهم حاسبنا حسابا يسيرا." Ha? Ha. اللهم حاسبنا يسيرا. Nyan teungku imum seharusnya jih sinan geujihar. Geujihar teungku imum sinan. Ha. Maka hantom geujihar kan. Ha, nyang sunat geujihar sinan. Nyang lagée nyan maksud jih. Ha, فإن الإمام يجهر به ويفقه به makmum, dan makmum takheun. ولا يؤمن, tapi hana makmum كما قاله في المجموع, sebagaimana barang kheun Majmu'. Nyan. Jadi, di sinoe na komentar bacut bak Ali Syibran Malasi. قوله ويحتمل وهو الأوجه يتأمل. Bak peugah nyan nyang aujah nyan payah pike bacut. هذا مع قوله أولا سرا. فإن ذلك يقتضي أنه منقول. Beserta nyang phon geupeugah sir, يحتمل السر، يحتمل الجهر. Jadi jihar kan nyang keudua, nyang peurtama sir. فإن ذلك يقتضي أنه منقول. Maka bahwa sungguh demikian sir, itulah yang dinakalkan. Peue makna dinakalkan? Nyang ipeubuet lé manusia. Inakal dari buet, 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 droe-droe ureueng. Nyan nyang manqul. Ha, kemudian lôn kalon dalam padi-padi boh nuskah, watée kheun والثاني يؤمن فيه أيضا وإذا سأل الرحمة إلى آخره. Ha, inan geuprotes bacut lé Ali Syibran Malasi. Kheun Ali Syibran Malasi bak peugah aujah jihar, padahai watée geupeugah ihtimal phon sir, jiiktidak nyan nyang manqul. Mana jiiktidak nyan nyang manqul? Dari para ashabil wujuh dum, watée geubaca kunut, watée geupeubuet-buet, trok bak nyan geusir. Jadi manqul fi'li jih sir. Ya. Maka bila takalon ibarat manqul sima'i, lafai dalam kitab, itu kuat tajhar mandum. Ha. Tapi bila takalon keu manqul fi'li dari dasar, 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 maka kuat tasir. Ha. Jadi, keseimbangan. Maka bila nyoe alternatif, bila neuneuk jihar, supaya bék karu, bék neujihar lagée pujoe. Peue cit neutarek su bacut. Miseue meunoe, Allahumma hdina fiman hadaita. Ha? Terus, "Fa innaka taqdi wa la yuqda alaika, wa innahu la yadhillu man walaita." Wa sallallahu, baru peurayeuk lom. Nyan bila neupakai jihar, cok ni semuanya. Apa masalahnya? Kali na yoh beuet lôn di Mudi Mesra, Abu Mudi neupakai nyoe, neupakai atra lam kitab. Na laporan bak Abon. Meubai lagi ni, dudoe ka neupiôh lôn kalon. Nyan. Hana jadeh lé neupeurayeuk, baru ka neupeurayeuk mandum. Tapi laporan bak Abon di Balai Giri, na neutakek di Abon di Balai Giri. Nyoe baroesa na lôn tanyong bak Ayah Caleue. Kiban tawak inoe ka masalah lé kana jawaban lom, kiban masalah jih tajaweueb nyoe. Takek Abon nyang keu nyan. Abon mangkul daripada Teungku Abi, mangkul daripada Abuya Muzawali, mandum nyang geuteurimong watée geuseumayang, inan geusir. Maka Abon geubasir. Jadi mangkul fi'li lah. Meumpat nyang peugah mangkul fi'li, nyang keu lôn barang kalam, lôn peugah nyang caliek, lôn sejak kitab, bina kitab kan. Banyak nyang peugah. Yaqtadhi annahul mangkul, nyang kinoe sang Abon. Yaqtadhi annahu sir mangkul. Kiban? Sir berapa? Kheun surah Dabun nyang keu nyan. Jadi, lam permasalahan nyan, meunyoe takalon ibarat kitab syarih Al-Aujuh kheun Muhammad Ramli, dan pendapat nyan mandum kheun dari keu Ramli. Mesti na keunan kalon kitab, wal aujuh nyan mandum keu Ramli. Cuma Ramli. Siar, nyang muktamad meunurot Jami, cuma tetapi, meunyoe istilah jawaban Abon, itanyoe tacok, meunyoe bak seumayang nyoe kan, nyang sabab nyan yuhtamal, mandua yuhtamal, tacok nyang mangkul fi'li. Ya. Maka ureuëng nyang cok nyang mangkul fi'li nyoe hana salah. Deh, taneuk robah, hana masalah. Robah lagée pendapat nyang muktamad dalam kitab, hana berubah, asai bék kacau. Ha. Bagi ban bék kacau ureuëng, ban tabaca mandum hana jiteupeue keu lé ureuëng likot. Jadi, watée man wallaita ka deh, fa innaka taqdi wa la yuqda alaika wa innahu la yadhillu man wallaita. Ha. Ya, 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 dah. Hai kata wakaf kan? Allahumma hdini fiman hadait. Cuman nyan peue kan? Cuman nyan peue na beusangkut tajwid lom, ladôm watée maté, meuteue, ka salah ngon tajwid. Tajwid inoe meunyoe batak ka hanjeuet. Nyoe utang teuh nyan na, nyan na peue-peue tapi. Sah, sah, ka teupeue maté gob. Membaca nyan bacut ka hana masalah. Ya. Na je lah doa. Kiban? Ya. Kita nom sang. Kadang na ureuëng wakaf. Sang hana wajéb tu, sabab meunoe masalah jih. Kan masalah kon makhsusah. Mungkin tanom laén kan. Meunyoe na geurujuk bak ureuëng wakaf, kadang memang ka geuidhin wakaf ureuëng dayah ataupun ka makruf sinan. Nyang dayah, Teutap geutanom ureuëng meulampôh dayah. Sabab teungku nyan masalah jih lafai wakaf nyan berlaku seluruh lafai. Lafai akad, lafai talak, lafai pleuh, manu-manu selalu beruruf di tempat. Berlaku uruf di tempat nyan. Kadang meunyoe geuwakaf keu dayah pribadi, kadang-kadang jeuet seumiyueb ureuëng pribadi nyan. Nyang di dayah nyan jeuet miyueb pribadi. Tiba nyang berlaku uruf, apa berlaku uruf lah, Pak? Tapi meunyoe beureukat, tanpa laén. Ataupun lagée di Mudi, di Mudi ka geuseutôt ju lagée nyang kana. Nyoe mungken kadang di ureuëng seumiyueb nyan geuteupeue peue kheun. Geuteupeue posisi ureuëng wakaf phon. Ureuëng wakaf ka lheueh geuidin. Tanyoe hana tateupeue, ya kan? Jadi, meunyoe kon nadhir, nadhir nyang peurtama nyoe ka geutanom. Nyan tu nadhir ukeue jih ikot keunoe. Dan nyoe kan hana peureulée jak peuriksa pakriban watée wakaf roh jih. Atau nama ka geuseumiyueb, berarti nyan nadhir jih ka mengerti. Ataupun ka berlaku uruf daerah nyan lagée keunan. Nyang keujeuet keu meunyoe jinoe nyang leubeh pat bagi wakaf, peugah nyoe wakaf keu dayah. Soe teubeue inan, hana meucé teungku dayah, hana meucé pimpinan ka. Kadang-kadang ureuëng ipat di Kuta Canè gak beuet keunan, trok meuninggai inan, pas mita teumpat laén trok seumiyueb. Jadi, inan, inan dah peugah perkuburan macam dayah nyan kan leubeh leupah lom tu. Bék lé taganggu. Sabab nyan kemungkinan-kemungkinan. Kemungkinan gimana ureuëng wakaf nyan troh keunan na niet dia. Kita wakaf. Bacut, Ayah. Ya. Teuntang peubloe gas tabung LPG 3 kilogram. Meutuléh bak pintoe keudè 18.000 per tabung. Tatamong u dalam 22.000 per tabung. Na sah penjualan meunan, Ayah? Ya, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gas 3 kilogram, subsidi pemerintah. Dia minyeuk, minyeuk subsidi pemerintah, 24.000, tapi hana minyeuk. Sebenarnya dalam bab muamalah nyoe, pemerintah takheun jeuet geuatô jeuet, tapi takheun han jeuet, han jeuet cit. Sabab meunoe, sabab dalam bidang jual beli adalah keikhlasan ureuëng bloe ngon ureuëng peubloe. Keikhlasan ureuëng bloe ngon ureuëng peubloe. Keupeue man tapeubloe paksa that, hana ikhlas. Inoe pane ikhlas. Ipeubloe gas 18.000. Geubloe 20.000. Geubloe pemerintah 20.000. Kiban geubloe 20.000. Siji yum ibi 18.000, ikoh 10%, ikoh laba. Jeuet 16.200. Nyang moto ka 1.000 lé saboh. Hai peutrön keudroe, peutrön keudroe laén. Laén muka. Padahai saban mandum. Óh lheueh nyan na A, na B, na C tu. Na keunoe 1.000, keudeh 1.000. Geubloe 20.000 tu. Meunyoe bloe 18.000, ikhlas. Makanya ikhlas kan 22 geubloe. Sabab lagée nyan cara, peunan mantong teuh, ubé subsidi, ubé buet hana sa ureuëng leubeh. Miseue subsidi, ubé buet subsidi, hana ureuëng leubeh sa. Lagée minyeuk bak galon, hana minyeuk ka hana aju. Nyan ka jeuet leubeh. Nyan hai tem, dan nibloe pih hareuga nyan, nyan jeuet meukat. Tapi nyoe gas, nyoe teumasok salah saboh nyang problem, bri masalah. Masalah. Pupuk lah, pupuk ni masalah. Nan subsidi pemerintah, tapi udah tabloe hana teumeung barang. Trok bak awak angkot. Bak distributor, awak angkot, bak kinet, kiban awak moto, mak ureuëng nyoe, ureuëng jéh tu, surat idin nyoe, surat idin jéh tu, barang leubeh daripada harga. Maka takheun jih jinoe. Boh barang nyang subsidi lé pemerintah nyan, peue tanyoe tabloe bak pemerintah, peue peubloe bak tanyoe lé pemerintah. Peue yue peubloe bak geutanyoe, peue tabloe bak jih. Meunyoe watée gadôh, watée nyoe jih seupôt tanggong jaweueb. Droe teuh, berarti ata nyan tabloe bak jih. Kon ata yue peubloe lé jih. Meunyoe jih yue peubloe bak geutanyoe, meunyoe seulama ata nyan tapeuduek dalam keudè geutanyoe, gadôh, po tanggong, hana tanggong tanyoe. Jadi meunyoe geutanyoe tanggong, berarti nyan tabloe bak jih. Tabloe bak jih, ka lheueh tajok keu kinék, ka lheueh tajok keu nyoe, ka lheueh tajok keu. Maka meunyoe tabloe bak jih, tapeubloe bak nyang galak tajeuet sah. Ka lheueh tabloe teuma. Ubé galak teuh tapeubloe sah. Nah, hana meusangkot tapeubloe keu ureuëng nyoe keu ureuëng nyoe, soe tapeubloe sah. Sabab ka lheueh tabloe. Meunyoe diyue peubloe, berarti meunyoe diyue peubloe, gadôh, beureutoh, bocoe, sinan mandum, pajoh tikoh, mandum tanggong jaweueb ureuëng nyan, tanyoe hana tanggong jaweueb. Sabab pakon? Sabab seulama tapeuduek lam hirek miseul, teumpat ipeuduek hana tanggong jaweueb. Dan tanyoe hana cok laba. Dit yue peubloe, payah tapeubloe. Jadi bingkoh. Maka nyan takheun tabloe bak jih. Deungon sabab ongkoh peue laén mandum geutanyoe peuteubiet. Nyoe yue peubloe, berarti diyue peubloe nyang keu di nan tajok pai keu jih. Nyoe ban tayue peubloe padum diyue ninoe. Keu moto ka 1000, keu A 1000, keu B 1000, keu noe 1000. Jadi le that ho laén teubiet nyang ka tasubsidi. Sama dengan le, kan le laba, le masalah, le masalah. Makin subsidi, makin teubiet masalah le that. Jadi, dalam hal nyan nyang ka lheueh jaweueb-jaweueb ilôn, meunyoe gaih 33 kilo, gaih 5 kilo, ataupun peue-peue barang pupuk, meunyoe diyue peubloe lé jih, berarti han jeuet leubeh tapeubloe lé geutanyoe. Dan geutanyoe hana peureulée pih tabloe leubeh-leubeh bak gob, mun bak tayue peubloe. Tapi meunyoe ka tabloe bak jih, ka harôh tabayeue lagée nyan, lagée nyang teubiet geutanyoe tabloe dan tapeusan dan harôh tajok péng, nyan berarti ka tapeubloe bak jih, keu masalah peubloe, masalah bloe, peubloe urusan geutanyoe. Dan leubeh tapeubloe han jeuet keu dosa. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beu mantong lôn tanyong ayah, kadang-kadang geuibarat deungon qata, kadang meunyoe geuinoe geuibarat deungon jazam. Peue na perbedaan antara qata deungon jazam nyan mengikut deungon pembahasan khilaf? Ya, ya. Ya. Nyan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan tang menurut istilah. Meunyoe biasa meukheun qat'an, nyan na qata' indah. Berarti atra nyan na nyang peugah khilaf, na nyang peugah saboh sagai peundapat. Jadi jeuet qata' indah. Meunyoe jazam nan cit, jazama bihi geun teungku fulan. Nyan makna jih ka jazama bermakna qat'a. Bermakna qat'a. Kecuali ijma. Ya, mujma' alaihi, nyan berarti hana khilaf lé. Meunyoe qat'an na khilaf, na ureuëng peugah hana qat'an. Nyan beda. Ha, jadi meunyoe jazama deungon qat'a, saboh makna. Nyang laén ijma. Na bacut peutanyaan ayah. Menyangkut dengan syarat nyang keupeuet bunoe dari jual beli, yaitu milik. Bagaimana nyang geukheun deungon milék dalam jual beuli nyoe? Meuseu jinoe geutanyoe le penjualan atau jual beli dilakukan secara online atau melalui telepon. Nyoe na tanyoe tatelepon bak ureuëng nyang peubloe barang. Hai na breueh saboh sak, na padum yum, 150 ribée. Takirém ju péng, geukirém ju breueh. Geutanyoe breueh hana taeu dan hana talakukan akad inan. Nyan peue na sah jual beuli nyan ayah? Dan meunyoe teukeudi hana sah, bagaimana caranya supaya jual beuli secara nyang lagée nyan rupa mangat peutakheun disahkan atau hana meulanggar dengan aturan agama. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabloe breueh bak pabrik, tayue cok bak pengangkutan, nyan pengangkutan sebagai wakilah geutanyoe untuk teurimong barang. Nyan takirém kepada toko nyang laén, nyan pengangkutan sebagai wakilah geutanyoe untuk seurah barang. Maka barô sah, tanyoe lheueh jiteurimong lé pengangkutan barang, ka lheueh jikalon lé pengangkutan, ka lheueh eu barang hana cacat lé pengangkutan, maka jilapor bak tanyoe, maka tapeugöt akad lé geutanyoe. Barang ka lheueh lôn eu bak muwakil lôn dan ka lheueh teurimong muwakil lôn, barang nyan ka lôn bloe. Ka lôn bloe lé lôn. Nah, tapeugöt akad ngon po pabrik. Lheueh tapeugöt akad ngon pabrik, tayue ba barang nyan keudeh. Nyan tapeugöt akad ngon ureuëng bo, ngon ureuëng peugöt, ngon ureuëng nyang peusan. Barang nyoe ka lheueh lôn bloe, ka lheueh lôn wakilah lôn kalon göt, dan di sinoe bak ureuëng nyan lôn wakilkan droe untuk geuseurahkan bak droe. Nah, tanyoe hana taeu, tawakil. Nah, tawakil eu. Nah, tawakil teurimong, jadi kalon that peue na cacat, peue hana cacat. Jadi pengangkutan nyan sebagai wakilah untuk teurimong dan wakilah untuk seurah. Nyang peugöt akad, geutanyoe keudeh tapeugöt akad, dudoe tapeugöt akad keunoe. Hanjeuet tapeugöt akad bloe ilée, gohlom tapeubloe, gohlom taakad bloe barang. Nyan cara jih. Harta nyang hana tamah milék, lagée ata peudeukeun nyang diperoleh dari sabé, meutu contoh. Meujampu deungon barang laén, mungkin kadar jih leubeh ubit. Nyan bak masalah jual beli. Sah, sabab syubhat. Iwoe pada syubhat ni. Syubhat. Meunyoe han sah ka takok ata nyang hana milék geupeubloe geutanyoe. Maka mukabalah, muamalah ngon ureuëng nyan syubhat. Syubhat dia. Tetapi, nah, tetapi lom. Syubhat kan sah. Tapeulara daripada syubhat, meunyoe na faedah, leubeh göt lom. Toh faedah. Meunyoe hana tamuamalah ngon ureuëng nyan, kadang-kadang gobnyan beurubah geuh. Sabab geujok keu teungku nyoe, han tatem bloe barang gobnyan, tapeubloe péng keu gobnyan. Geujak keudeh, han tatem bloe barang gobnyan, berarti hina that lah péng gobnyan, hana yum péng gobnyan. Oh, han tajak, han tatem bloe, han tatem muamalah geutanyoe. Maka istilah jih termasuk bila hana tamuamalah gobnyan, termasuk rhueng gobnyan bak nuraka. Jadi nyang leubeh göt bék tamuamalah ngon ureuëng nyan dan bék tabeurgaul ngon ureuëng nyan. Apalagi tateurimong sumbangan.